Koroksa Bwrwi asake sak manyaklai kok Sajaka ang je okok no akok no ang ketang tongsak o ha sakawa tongsak ang pesipok golagdo ok si ani pan borok si ani okat borok si ani okat ani family si ani okat Friends, din take video ko tolo malafika hingga tini video kesini by Shebika ni topics ya bos hamani kong no seng lainnya bohai ini Sajaka korsa Bwrwi mung rok to mention kali bo akong no tai poglak ni sao by Shebika korsa Bwrwi tola haye sai chong ta Bwrwi kong ni kong tau rom di mane dress no tui no te tiro suminya naikya suminya di mane oh seng borok no tola kira sai chong ma haja oh sa mane no tau rom di example lang no sai kena ro bane tahu ani bike tong onin bike kerja ang sakata no bike rokai bere ni seleka bike sang no seleka tam nung se atiro suke hiklai kok sama hai oike sagaka bike Shebika ge bo tam ni saka kharanya lene ge Tripura video nai jong ni ka Koroksa Bwrwi asake sak manyaklai kok Sajaka ang je okok no akok no ang ketang tongsak o ha sakawa tongsak ang pesipok golagdo fiaba abohai Kokborok Sajak mani bising tuino ang sakthari samung khlainani taibo fan mano tamo kok bohai kok bo topic no tei Sajaka anga bonorok no sai khnariwano hangke ang sanamu chungo puila no je ano nugui eba ani samung khlaimano nugui ani sakthari samung khlaimano nugui maximum kwbangma bwrwi no fan manpho tai inspire angpho motivate angpho hangke abohai Kokborok no khnaoi ang onek happy onek khatutung hai ma tongodo baksa sawo ano je nugui bo kok saya malai bo kok saya ang borok no sanamu jungo do mutai rong naiklai ma bising tei ani video kaisa kuisu viral angma bising tei norok ano cinema ni bising tei ang tini asak jora hangke norok si ano sini fano ang norok no bahai ke sini nai sagadi tomong no norok bo ang hai kisa misa video ro khlai ke ba khlai tongo hangke fano si ang norok no waisho nukma bai fano sini nani hangke norok bo kisa logically one shogai nai di je angle camera buskang phai video khlai video upload khlai tongo nai le norok si hangke norok ana siniya hangke sabo sini nai ba hangke norok ana sini ui tongo jokhon te norok buskango phai kok sapai di ang tole ke bon ni buskango thangai hanyo siniya randomly borok hanyo nukma bai malai ma bai hanyo ani buskango je borok phai Tripura samkhang hanile angle hanyo thangai Hi, hello, ang Shebika deborma ang Shebika collection ang rignai phalnai Bwrwi ano sini ani video no nai hene ang sungi tongoi haida kisa one shop dita norok no ang tole ke buno thangai ani sini mungri ui tongoi me yablina ba asak zorati ke norok mane tang sanai pura ang wa shu hungke ta mone sima tongo ang topic no tei bu fro ni simi kok sana hinmani hangke jai hok je sapano ango bono sanamu songo je ano nugui tongo ano sini ui tongo hangka please buskango phai kok sapai di je bai menai ha mayo je sapano ongtheng noroni video nayo ba no sini o ni norori gna nyanya phana han tongmani omo hai koto kichu kok kri di bana phai di buskang phai kok sapai di kebu omo hai edang zakha je ano kok sangai ang kok saya jibono phananglak kebo borok baito ang nukha hangke borok ano nugui smile dikhangke ang bo smile riwi ro hodo waisho I love you bai phanse hinjago bui no nugui wairik sangke nang wairik sake ro hana nango haida phurungna nang haida mane nang borok ni buskango omo haige react ta khaidi je borok no sinina omo hai henai nang tawan suk de henai sajago do hangke naidi angbo personally washo kebo no nugui ma tongjago je borok bo video rok nukna naina sinina kok sana muchung na rok ne angbo wan sukjago hai fano angbo haino thangele senggai ano sisini ani dignai collection no nai ang Shebika collection hani thangele angbo kok sai tongoi mane pura next level hangke o puilani topic no o puilani kok no chengseng lai nai naidi ang kok bo jaga guri ui tui phaika
omo kaisa ani talent do hangke khoroksa bwrwi a jorawo hangke ano sawo nung zarani riro wasik na hari kane janai khan sungo oh bapre zara bumung le khana za khang afro pano bumung khana pano naki ani oro apps tongo na ang zarani kuno mane order riwoi na har ka nai khan na marom khana matang khana ma chum kha kuno phano ya hangke bwrwi bo saimano je ang asuk level ni borok ya ani background bahai ani family background bahai ang busu kosto ka choli ui tong saisi manai tongo ha hangke haifano se ano omo hai kok sungo er mane tamo babbo ano nicha ano tola khiklai na ni nai tongo ba tola khiklai kok sai tongo obono blina hangke thik ase ang khana ui tong kha kun problem yang ka ang saka angko ang jarani rirok to na hare kanja jaya kho ma kanya khon chagata tik kok ba hangka oboni pore khe botai bu saka ano tai kaisa tam jane brand ni bumung sama se do bo ano ang zara simis muitu manchu hangke H&M ni bumung bo na khana bo hangke ang haipano ma saka o H&M ni hangkele ang kaisa kusuro haino rang rok khati oi je nana mu jomani na jago chagata haipano omo haya je ang branded no chumnai kannai ani asuk bo okat kri ne ang ma saka ma go shika hangke ang go shimani yagulo bo abri bar sai tongo do o ang hangke jarani ri hangke chumu shimaya kane shimayan sai tongo hangke ang afuro ekdom reply rina mujung mani tamo hane ang reply rina mujung khatini o video ni bising tu si ang reply rina do ang bonus na mujung mani je nung asai furu ni shimi ha nung je furu pampers kanna ni start khlaika a jorani shimi da nung branded hane use khai phekena manai ha sana thangka hangke ang je area o tongoi tongo ang je area ni bwrwi ang je jaga ni bwrwi a jaga ni slaisi a bwrwi je tongmani bini para jaga asuk mane bisingo ang to mention khaya ni bokrok asuk bom tom kriya asuk bom tom lori jaga je ang a jaga ni bumung rok sanani to bu compare khlai ka hangke tabuk jeng je chini kami bai compare khlai ka hangke bini kami borok ni kami onek bisingo mo haita ang kun chalia bo afro hangke abono onek okok no bkhawa phaiyo moitu mano mane kri hangka hangke nini kri hinai kebo samne wala saiman ka hangke busuk jora tei no tola khiklai kok sa busuk jora tei tola khiklai kok sanani sujug manjak abo tai mane sanani moton ya ekdom next level hangke amono ang shikar makhlayo ang sak na accept makhlayo je o I aw kri ni bagai no omo haike rok sajakna hanai hangke ang tinini dino kisa kok kotor sanani mujungo do I kok kotor no ang wasipa no ma hai kok rok saya hai panang tini ne video ni bising tu sanani mujungo ang bui bai hamya jaya tola khiklai kok sajangmani bising tei ang khanang na simani bising tei ang khadumani bising tei ang kosto khlai ang rignai risa phalei pano tini ang asuk jora ang branded ri chumia hai fano do ang branded ri chumia ang non branded to chumu nang khangka ang offline thangai angko mall thangai payo max ni payo reliance ni payo bmart ni payo kahaman ke je jagan phan payo he di bana kahaman tangka sukontola ni phan painai he di ba ke abono je ang ani thaniwo ani oro branded ri chumnani okat tongfano ang branded phaisingo nahaya branded phaisingo ang kha Nangya ang branded phaisingo ang rang waste khlaioi ang time waste khlaia thik ase je chumnai chumdi kaham kok branded mane branded no norok ni okat norok ni oro ani nangjago je ang branded ri chuma bai simi ani bohok ok pungala ang puila sakang bohok supungna nango ang bohok ni bagai samungma khlaio ang bohok supungna nango ang daily no mangso mo sai tongani rajingo fia ba ang daily no fatara ongkhor brum branded di chumoi ongkhor nani ang abo raji engai maya
hangka hangke abo nang sanamu chungo je I maybe ani thaniwa tini ni dino okat tongoi phanmano haipano ang poila okat ani first priority ang obos namo je ang ani family no kaham kurang ka toni nani ani family no ang obab kuri ke ton nani ani family members roke boni buskango thangai yak family rang sanna nangya angna tui khlaioi ang toni nani ang umsunu muchungo mutai rok nai khlaima bai kaham kurang tongkha hangke ani nokhuk kaham kurang khlai snam jagai ani nana watoi nokbar phaibo chukitola hapna nangya tui khlaioi tongoi mana tui ang omsuno sano ani life miano rok susmini video nu khna ang thuna sikang pre khlai mane ang video busaka ang matai ni thaniok mungsa sanya ang khoroksa hindu family ni hindu nukhungni charai blena bari ble ang matai ni thaniwa ang obono sano always je matai rok kaham kureng the toni di ani family no susto ko toni di ha nangka hangke ani nana dai ani ma baba no ani ayuk phano ordek bagari di tobo kaham kureng ke toni di borok se ani phan borok se ani okat borok se ani okat ani family se ani okat family kupulung family susto family happy mane ang happy to obono je chini life chungno borok rok je supana tola khiklai kok sana naithang je supan tola khiklai kok satang je supano tola khiklai shukleg yokak suka khlai no ekdom behal khlai rithang nini okat nang saimano nang bahai nang tamo samong khlaiman nang bahai ke samong khlaiman nini busu capacity tong nang saimano hedi bana ঠিক to ang bu saimano ani okat tamo ongnai future matai rok logiri ui tongke naikhlai tongkha hangke asung sanamu chungo ang aboni bisingo kobangma kongno tongo asuk khulogui salia haidana hangke o je branded ri chumnai rok norok bkhawo alata babe khlaiei tawan shokdi ta bujidi je ang sajak mani ang abono firogoi kisa masaka norok ni thaniwo tongo hungkange norok bo chumdi norok bo kandi branded ani thaniwo rang puisa tongphano ang branded ri no simi pai kanai chumoi ang choliwi manja jaya do asuk level shogoya ko ang maybe future ang mo chumna musung kangge chumnai ang mo kanna musung kangge kannai ang mo thia tongsak kathang tongsak ang mo jarani rile kanai nai mane buti hai ri abo buti hai quality buti hai product a ri no tuyei asuk jora tikhe ano tola khiklai kok sana nangkhana ang asuk tola khiklai jagai kok sajangna nangkhana to abono hangke 사리야 난 kange olo 사시네 어넥 트위스트 니 거고 어넥 khana musung kange ang sai khnari wan kisa hint risinai je ano obo haike kok sanai aboni family roksi tabuka ani fan podo hangke wan sugoi nai sidi ang life o tamo achieve khlaika balekena HAMBAI je ano kaham hamya samani bising tui omsuke khanang riwoi asuka sakthari samong khlai nani bagai ano phan rimani bagai mane tamo nono comment hamya khlai ka mane no nang hamyang thane omo haya hamya ni bising tui jeng bahake ka hamangai mano abosis jeng ma chai tongnai to obona ni tinini kaham kok sreng jangnai jotto phaisingo kwbangma phaisingo each and everywhere jeng sreng thai tongo srengnani bagai jeng shape mano bas chini nazariya simisi kahamangnani nango haidi bana to hor kaham good night norok joto no bas tata hangke norok o je branded sarari chumui maya kani maya hanai bwrwi no tamo sanani muchung kisa comment khlai sari do asung no kok tai video share khlai didi please